Сывлӑх сунатӑп хисеплӗ телеграфҫӑсем эфирта канаш ҫинчен хыпарсен кӑларӑмӗ студире Ирина Константинова. Паянхи тапхӑрта коронавирус чирне пула нумай ҫынна уйрӑмах ватӑсене пулӑшу кирлӗ. Волонтерсем Канаш Ен хастарӗсем Пӗтӗм Раҫҫейри Мы вместе эпир пӗрле акцие хутшӑнса ырӑ ӗҫсем тума васкаҫ. Вӗсен шучӗ кунсерен ӳссе пырать. Кун ҫинчен тӗплӗнрех пирӗн пӗрремӗш сюжетра. Йывӑрлӑхсене тӳссе ирттерекенсене пулӑшас тесе волонтерсем ватӑ ҫынсем патне, пулӑшу кӗтекенсем патне васкаҫ. Чакаҫ, Ямаш, Вӑтакас Кипеч ял поселенийӗсенче волонтерсем ҫавӑн пек пулӑшу кӳме ҫула тухрӗҫ. Акци пуҫланнӑранпа районта 50 ытла ватӑна, вӑл шутра пӗччен пурӑнакан тата сусӑр ҫынна апат-ҫимӗҫпе эмел илсе килсе пулӑшнӑ. Канаш районӗн 24 ял тӑрӑхӗсенче волонтер юхӑмӗ аван ӗҫлесе пырать. Паянхи куна вирус аталанса пынине кура Пӗччен пурӑнакан ҫынсене, инвалидсене волонтерсем апат-ҫимӗҫ, тӗрлӗ эмелсем килех килсе илсе параҫҫӗ. Ҫак куна пирӗн районта 47 ҫынна пулӑшу панӑ. Ҫак ӗҫ кашни ял тӑрӑхӗнчех анлӑ сарӑлнӑ. Пулӑшу кирлӗ ҫынсене волонтерсем хӑйсемех тупса палӑртаҫҫӗ, вӗсене ку ӗҫре ФАПсем пулӑшаҫҫӗ. Медицина ӗҫченӗсем волонтерсемпе пӗрле ҫӳресе Ватӑ ҫынсене сывлӑхне те тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫакӑн пек йывӑр вӑхӑтра хӑйсене пулӑшнӑшӑн ватӑ ҫынсем волонтерсене чӗререн тав тӑваҫҫӗ. Волонтерсем пӗтӗмӗшле ӗнтӗ апат-ҫимӗҫпе эмел кӑна мар, коммуналлӑ тӳлевсене тӳлеме пулӑшаҫ, психологи пулӑшӑвӗ те кӳреҫ. Ҫак кунсенче Асхва, Уҫырма, Шелтем ял тӑрӑхӗсен волонтерӗсем ҫавӑн пек пулӑшу кӳчӗҫ. Асӑрхаса хӑвармалла ватӑсем патне волонтерсем медицина ӗҫченӗсемпе пӗрле те ҫӳреҫ. Ҫак ҫынсем ятарлӑ пӗлӳ илнине ҫирӗплетекен хутсене алла илнӗ. Вӑл вӗсене эпидеми тапхӑрӗнче пулӑшу кӳме ирӗк парать. Шӑхасансем те акцие хастар хутшӑнаҫ. Вирусран сыхланмалли мӗнпур майсене пӑхӑнаҫҫӗ, маскӑсемпе перчаткӑсем тӑхӑнаҫ. Хутаҫсене алӑкран кӗмесӗр хӑвараҫ. Унсӑр пуҫне ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсем те айккинче тӑрса юлмаҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен тӗслӗхӗпе пулӑшу кӗтекенсем патне васкаҫ. Канаш Ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Елена Блацева. Чалкасси ялӗн пуянлӑхӗ хуҫалӑхсенчи хастар ӗҫченсем тесен те йӑнӑш пулмӗ. Волынкинсем виҫӗ ҫул ытла ӗнтӗ фермер хуҫалӑхне аталантараҫҫӗ. 500 ытла сурӑх кайӑк-кӗшӗк ӗрчетет. Ура ҫине тӑма хастарсем патшалӑх пулӑшӑвне те усӑ курнӑ. Тӗплӗнрех кун ҫинчен Олеся Григорьева пӗлтерӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнне Владимир Волынкинӑн ҫемйи хаваспах кӗтсе илчӗ. Хуҫалӑхӗнче вара шӑв-шав тӑрать. Хурсем ҫуркунне ҫитнипе савӑнса пулӗ хӑйсен сассисемпе мӑнаҫланаҫҫӗ. Сурӑхӗсем пӗр-пӗринпе калаҫаҫҫӗ тейӗн. Владимир Анатольевич чӑвашла пӗлмест. Выльӑх вӑл вырӑсла та лайӑх ӑнланать, тесе пӗлтерчӗ пире калаҫура. Кунӗ вара унӑн ир-ирех пуҫланать. Прежде всего обход делаем, смотрим, не, не родился ли, ну, как правильно сказать, не окатилась ли овца вовремя ягненка с матерью из общей толпы забрать, чтобы не задавили. Ну, а потом уже поение, кормление, как обычно. Кӗҫ-вӗҫ симӗс курӑк тухать, вара тӑрантарма ҫӑмӑлрах пулать. Ҫуркунне еннелле апат-ҫимӗҫсем сахалланса пыраҫҫӗ, тесе пӗлтерет хуҫалӑх ертӳҫи. Фермер хӑйӗн хуҫалӑхне патшалӑх пулӑшнипе пуҫарса янӑ. Ҫак патшалӑх программи хуҫалӑхсене пулӑшассипе вӑл 12-мӗш ҫуларанпа ӗҫленӗ пуҫласа пуҫланӑранпа пирӗн Канаш районӗнче 22 хуҫалӑх ҫак грант меллипе усӑ курса ҫӗнтерсе илме пултарчӗҫ. Вот эпир паян ҫак ҫавсен хушшинче пӗр хуҫалӑхра вӑл пирӗн районта ыттисем растениеводство, животноводство енӗпе илнӗ пулса, выльӑх-чӗрлӗх енӗпе илнӗ пулса, вӑл именно выльӑх-чӗрлӗх енӗпе сурӑхсем енӗпе грант ҫӗнтерсе илме май пултарчӗ. Вӑл тупӑшӗ пулчӗ ӗнтӗ ун 2 миллион ытларах ҫӗнтерсе илчӗ. Ун ҫавна туллин усӑ курса вӑл направлени паянхи куна лайӑх ӗҫлесе пырать тесе каласшӑн. Выльӑхсен шучӗ ӗнтӗ вӑл 511 пуҫ. Вӑл пире отчет парса тӑрать. Хӑй савӑнать хӑйӗн ӗҫӗпе, хӑйӗн ӗҫне кура. Мӗншӗн тесен кашни ҫын, наверное, вӑл ӗҫне кури туса хӑйӗн пахалӑхӗ темелле, хӑйӗн мухтарлӑхӗ тесе калаҫҫӗ. Тата малла ӗҫлесе пырасса вӑл пире шантарсах тӑрать. 22 хуҫалӑхран вӑл пӗртен-пӗр хуҫалӑх именно ҫак енӗпе вӑл лайӑх ӗҫлесе пырать тесе каласшӑн. Ытларах вӗсем ӗнтӗ шултра мӑйракаллӑ выльӑхсемпе илнисем. Ытларах пирӗн вот пӗлтӗр вӗсем пулчӗҫ пурин тӑваттӑн виҫҫӗн вӑл начинающий тепӗр, вӑл тепри вӑл семейный, вот вӑл халь тытӑнчӗ семейный енчен илсен ҫӗрпуҫлӑх вите, ҫӗнӗ вите строить тума шанас килет. Ҫак государство пулӑшнипе, на правительство пулӑшнипе пирӗн хуҫалӑхсем аталанас, аталанасса шанатпӑр. Мӗн тесен кӑҫал та халь техника енӗпе нумай пулӑшусем пурте эпир пӗлетпӗр. Ҫавӑнпа техникӑсене те пирӗн ҫӗнетсех тӑмалла. Мӗн тесен уже 50% ытла пирӗн Канаш енче техникӑсен шучӗ камнасларах 10 ҫул вӑл ытларах вӗсем 50%. Ҫавӑнпа ҫак мелсемпе усӑ курса кӗске вӑхӑтра пирӗн пурнӑҫламалла тесе. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх, сыснасем, сурӑхсем, кайӑк-кӗшӗк, тӗрлӗрен хуҫалӑх аталанать Канаш районӗнче. Паллах, ял ӗҫӗпе ӗҫлеме ҫӑмӑл мар. Ҫапах та Волынкинсем йывӑрлӑхсенчен хӑрамастпӑр. Ӗҫлесен пурте пулать теҫҫӗ. Олеся Григорьева, Константин Садюров, Чалкасси. Ҫу уйӑхӗн тӑхӑрмӗшӗнче Пӗтӗм Раҫҫей ҫынни Ҫӗнтерӳ 75 ҫул ҫитнине паллӑ тӑвӗ. Хальхи вӑхӑтра йывӑр лару-тӑру пулсан та палӑксем йӗри-тавра тирпей кӳрес ӗҫе асра тытмалла. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шӑхасан тӑрӑхӗнче пулса курчӗ. Тӗплӗнрех Олеся Григорьева пӗлтерӗ. Канаш районӗнче 12 пин ытла ҫын Аслӑ Отечество вӑрҫине кайнӑ. Вӗсенчен ҫурри тӑван килӗсене каялла таврӑнайман. Паттӑрсене чыслама ҫулсерен Шӑхасан салинчи тӗп палӑк умне район ҫыннисем килеҫҫӗ. Администрация Казанское сельское поселение решила увековечить это данное место и произвести реконструкцию места памяти. На сегодняшний день проводятся работы по реконструкции данного объекта. Деньги, конечно, были вложены немалые, порядка 10 миллионов. И здесь хочу отметить, самое положительное, что здесь приняли участие и сами, само население, местное население всего Канашского района. Первая инициатива исходила, конечно, от нас, от администрации Шказанского поселения, собрания депутатов, инициативных людей. И нашу инициативу поддержали не только в администрации Канашского района, и в Минстрое Чувашской Республики. Они рассмотрели проект, проект был удовлетворен, им понравился, и на сегодняшний день были выделены средства для реконструкции данного объекта. Жители, они, конечно, контролируют застройку, наблюдают, как ведется строительство. И действительно, они положительно относятся вот этому моменту и благодарят власти о том, что действительно, наконец-то, мы решились вот на такое грандиозное строительство объекта. Ҫӗнтерӳ уявӗччен лапама пӗтӗмӗшле улӑштарма шухӑшланӑ. Ҫак вырӑнта эпир кашни ҫул Ҫӗнтерӳ уявне ирттеретпӗр. Ҫавӑнпа та ҫак вырӑна хӑтлӑх кӗртме ял халӑхӗсем пуҫтарӑнса проект хатӗрленӗ пулнӑ. Ҫак проектпала ҫак проекта эпир пурнӑҫа кӗртме тытӑннӑ иртнӗ ҫул. Иртнӗ ҫултан эпир региональный программӑпала формирование комфортной городской среды пеле пуҫланӑ ӑна. Кӑҫалхи ҫул пӗтерес тесе шутлатпӑр ҫак региональный программӑпалах. Кунта пирӗн площадка тата малый форма малый формӑсем те пур. Тата пирӗн Канаш районӗн ентешӗсем пуҫтарӑннипеле ҫак стена памятине хӑйсемех инициативный бюджетирнипеле инициативный бюджетирнипеле кӗме хутшӑннӑ. Унта валли вӗсем укҫа пуҫтарнӑ. Ҫак стена памяти ҫинче эпир сӑн ӳкерчӗксене кам вӑрҫӑра пулнӑ, кам вӑрҫӑра вилнисене хатӗрлесшӗн. 9 май валли пӗтеретпӗр тесе шутлатпӑр. Ҫак тата малашнех ҫак территоринче пуҫтарӑнма тесе площадка пысӑккӑ, пуҫтарӑнма май парать. Эпир ӑна пысӑклатма тесе шутларӑмӑр. Ҫак тата малашнех ҫакӑнта Ҫӗнтерӳ кунӗсене ирттерме шутлатпӑр. Кану зонисене хатӗрлеме тоже ҫак проекта кӗртсе янӑ пулнӑ. Кунта валли унта скамейкӑсем, озеленени пулать пирӗн. Нумай вырӑн ӗнтӗ канмалла, нумай халӑха, ял-йышсене канма вырӑн тесе шутлатпӑр. Лапам тавралла чӑрӑшсем лартса илемлетӗҫ. Ҫӗр ҫинче брусчатка пулӗ. Палӑкне паянхи куна сӑрласа ҫӗнетнӗ. Тавралла ҫутӑ кӗртӗҫ, чечексем акса хитрелетӗҫ. Пирӗн халь елкӑсем лартма паян пуҫланӑ. Тепӗртакран уже лартса пӗтермелле. Тепӗр енне тепӗр ҫичӗ елка лартмалла та и кирпичный брусчатка хумалла. Озеленение сейчас тепӗртакран пуҫлатпӑр каллех. Ҫӗнтерӳ паркӗнче ӗҫлеме питӗ хавас пире. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн асаттесем, пирӗн ватӑ ҫынсем пирӗншӗн ҫапӑҫнӑ. Ҫавӑн пирки пире ҫак вырӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫулла валли ҫак пысӑк та илемлӗ лапам Шӑхасан салинче капӑрланса тӑрӗ. Асӑну хӑми ҫинче кашни паттӑрӑн ячӗпе хушамачӗ ӗмӗрлӗхех юлӗҫ. Олеся Григорьева, Константин Садюров, Шӑхасан. Хисеплӗ телеграфҫӑсем ҫакӑнпа пирӗн уйӑрнӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленсе пырать. Эпир сире чӗнсе калатпӑр, хӑвӑр сывлӑхӑра сыхлӑр, килте юлӑр. Эпир вара сирӗнпе ҫитес эрнекунччен сывпуллашатпӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен.